Dóri, hérna, sigurleikur móti Selfoss 94-85, svona fyrstu viðbrögð. Já, bara gott að með allar þessa hremmingar sem við erum að lenda í, meiðslum og veikindi og ótrúlegu brottrekstri, þá hérna, þá bara mjög gott að sjá að við erum með bara þá það mikla breytt og gæði í mörgum leikmannum að við getum tekið lið sem var að berjast að komast í úrslagið. Bara, já, þú mátti gott. Já, vantar hérna þrjá leikmenn, Brendan, Jósei og Björnanskjöld, hvað var ángrið á þá? Hósi meittist hérna í senasta leik og Brendan meittist á Akureyri og Bjössi meittist á æfingu. Svo vantaði líka ungu strópan okkar og svo Baldur að spóka sig á Tenir Ífe, þannig að við erum búin að þurfa að kalla hinn formanninn og aðstofþjálfarann og alla í búning hérna til að er hann að manna eitthvað lið hérna, þannig að hérna, svo voru einmitt líka missa á dag að koma upp úr sínum meiðslum og er ekki alveg kannski orðin 100% og hérna þurfti kannski að taka tölvöld mikið á, sérstaklega eftir að Reggi var hengt út, þannig að... Já, ég ætlaði nú að spyrja, verða að spyrja brottrekstrinn á Ragnari. Já, hvað er að gerast? Hann var ekki alveg nú. Já, ég er alltaf ekki saman, bara alls ekki. Og ég, mér langar rosalega að dómara setin sem ég byrjum í mikil virðingu fyrir. Ég reyni alltaf að hafa góð samskipið þótt ég hafði reyndi að fengi einu tækni til þessu leik. Að menn fara aðeins að horfa á hversu mikið ítraka. Ég búin að allan vetur vera að tala um þetta og hann stórt boddi og það má ekki bara hindur hingað hongað og svo loksins þegar hann fer í ykkur konta þá fann hann bara villuð að tagnu villuð að henda út húsi. Þannig að þetta er árið, maður langar að losa mikið að sjá breytingar þessu, en ég er ekki að setja það menn geta náttúrulega, veist, ég held að þeir séu kannski ekki þvílið sammálaði þessu eftir á brottestunum, en þeir stóðu við hann og tók hann og en við kláruðu leikinn, þannig að það skiptir máli og Raggi er held ég ekki í banum við þetta, þannig að... En tveir leikir eftir núna af regular seasoni, hvað er hérna, verður menn hvíldir eða hvernig verður þetta? Já, ef við förum að hvíla ykkur á fleiri þá náum við ekki hóp og þá þarf ég bara að fá einhverja sem eru mögulega skráðir í Hamar til að koma. Nei, við þurfum bara að reyna að ná mannskapnum heilum, það er klart mál. Við förum ekki ofur eða neðar en við viljum ekki fara koma á okkur dánsvingi inn í play-offs og við erum að reyna að koma mönnum í gang og í þessu leik sáum við vonandi að missa og Daði var eitthvað að komast inn og vonandi getur Hósi og Brenda koma inn og Bjössi í næsta leik en það sjáum við bara hvernig við náum og rótur á mannskapnum þá. Já, það er takk alveg.